suhu 2 imana patari dahon sisada na toras sita di parmoding ni na tua tahun jadi molo sidohonon nami tuamu suhu bona tukpe manang sorok supiga kami nuain ururun nami siap mulai suhu 2 asa hape nak ingat caronan non mungkin masih dok hata nama amida amang suhu bona nami jadi molo song kami sia suhu 2 tung masailas rohanami mamereng pinok parni naturas tahun ala boy rohamuna sa padapot manang nasa dos rohamu nalau pabor haton ima oppungon jadi maulate mai wata sia matong amu akka amang uda nami nang ida uda nami nang sumoni akka amang uda nami jadi amang uda molo butung so dia pe di parporhat nepung nami on para kami tupat nami sayang dia ma tuarak namonon nama lupa nadengkam madi hamuna ia kamang udah naik aku akas bona wa molo tupe na songoni nuan ata na boy terpasa kami tuamu suhu bona ba songoni ma malate kalau ata ni nama dua nama dok tapak na tajomna rimni tahi gogona au mangido tuamu akamang udaku asa tungdos rohamu mulai ingolu ni opungope ikollo mudos mamu seroha muna sudena kana marhamarang indung di tinggalon kapungon anong dok kamang udah hata nama dua nama dok remet bulung ni jior remet ado bulung ni bane denggat do hamu kamang udah marhata tigor alai undenganat do hamu marhata dami matutu ngoni hata napa saat nabu terpasa tahu tu hamu apalah akka manang nasu bona manang akka mangudakku mungkin mulu hata tabanon ba hubasa majo tu hamu muse na ginami dari dapot nami nadi manik manak magparjolo manang naliga matuan ni inaon tumasay ripado hamu siyang giap ma tuburian ni arion ripahamu tudolok tutaruan songon lekke sing uduruduri mahamu uduru hamu tudolok udur tutaruan menang di burian ni arion dumbor hat inangon alang ibarot tamon gabe solinggak kamu di bagian nami ya mulai dua siang giat naik balik tema bagabe tema dot siduan ari muna magabe pinok paride nang parsal batu molo hamu marsian jual do matutu tu songoribe boras spirito kami gatini boras spirito hamuna siang giat mai pak yo muna itongi mai tugula acim matu sira songoni masih doron nami so nambat babai alani apara sidaki jadi sonari pasat time na di darawar batu pe masuk apa bona on ba majo amang na godang na manang na musik na hopartusi na begi natabo begion di pinggul jalan natabo tortor honon bama amang musik na hopartusi godak siuk
bima di parsarma tua ni orang tua namion. Molo diri bang remangi hamido mulai bertuat ni na tua namion. Di hamuaka todong nami, pamili nami. Terlububi mah di hamu bapa nami. Bapa udah nami, opung nami, ito nami. Sudah mah hamu namar holong ni roha di hami. Oma hapehita sisa ada si taunon. Sisa ada ulaun. Ditolopi hamu do ulaun nami. Diajar-ajari hamu do hami di ulaun nami. Dihamu amang, dihamu bapak, dihamu itu dihamu na buruk. Tungpe holan. Madok malian tadi bek kamu tu hami. Dang terbalos sami babai namunai. Saya yang giat ditabai Tuhan dihita kapasu-pasu. Ditabai Tuhan akar rezeki. Ditabai Tuhan dihita akar dalam ningulu. Asa boy hita muse marlas ni roha. Diak kananang manghiton. Tu aka ulau. Nalau si foto-foto di bagasan las ni roha. Tung sonipe hata sian hami. Madok maliate mahatu hami tuhamu. Damang dohot denang. Terluwe di bapakku dohot itoku dohot naburku. Maliate mah. Ima di namar sialan. Di parporuhat di natua-tua namion. Molo berek kami ditutu. Amang udah. Abang, bapak tua. Sudiruk napuru nami. Dang alani si bainon nami dope maradepuk kamu ubenaroha ku di bagasa tikyon alai nama kuling do di hamu holong ima dihita namar dongat tubuh terlumobi ma di hamu dongat tubuh nami si hotang manik lingga mata nyari dohot saparan nami gesedani amang tua amang udah molotung na hurang pe di pajaman nami anot diamu sotong gawi marsisarita kita namar pos niro haro au nabuya cara-cara muna terlumubi songonau anak muna jadi tung songonipian non nabuya terpatu pahami manang songon dia sotong gawi manarita hamu amang udah amang tua bayi masong kata siap kami konani suhut maliate Sitio. Tulang na roboton marhideya sarona si dapat dapat kami tu pogu ni alamat nami baem maju amang kodang panamunomon nai
Alasanga dobe kamu ulaun ni na boru nami opujo suwa boruon. Oh, lo tulang. Jadi amang boru ilala rohanami jodoh hulian to kami ma ala dong nobo kami si jagaron. Oh, gabi tulang. Gabi. La suha tau kami ang boru ate unang saya marulah-ulang. Padahal kamu je ya, saya boyan siya mong boru namin. Gabi tulang, gabi. Jadi tersono mamang boru. Oh, lo tulang, oh, lo. Di na hubog kami si jagaronon. Jolo buhata ho kami ma. Gabi tulang. Do boras si Peritodi. Gabi tulang. Baru pesa hudian to kami non. Jadi mulai hati mah ala ison hubog kami do ima si jagaron di ulau sarumat dua ni na borunami pujo so boruon. Oh, lo tulang. Ima eme na marludu. Asa ludu mapanggabian ludu marparhorasa di hamusan betul, na betul. bumi ma di paparan ni na borunamion. Gabi tulang, gabi. Ison la subo kami do ima sanggar. Asa tu sanggar ma porik tu lubang masa tua. Mate di sanggar ma porik mate di lubang masa tua. Ih, matu tu tulang. Horas mampardalan di paparan yang na borunamion las mangomo manang akapar 33. Matu tu tulang. La subo kami do ison nang baringin. Asa martata pamba beringin marura jabi-jabi. Horas matot di madingin. Di paparan ni na borunamion itu pahi amata mula jadi. Matu tu. La subo kami do son silujuang. Asa gabi masilujuang gabi masobolo babuan. Tu dia pe humala ka paparan ni na borunamion dapat maparsaluyan, dapat manang pangomongan. Matu tu. La suka tau kami ma amang boru boras si Peritodi. Asa pirima poki bahul-bahul mapacalongan. Pirima todi muna paparan ni na borunamion tu joloson Roma pangomongan. Dihamu selalu na paparan ni na borunamion. Matu Jadi tu. ope mang boru jolo hudian to kami ate tulang nami mani ate. Baru pas time na tu boru nami. Jadi nama lo nami. Ala hubok kami do son si jagaro do boras si Peritodi. Dan maju amang musi na hubartusi asa hudian to kami jo.
atur aja. Iya peparan nina boru namion 10 sada 5 anak onom boru. Oh, lepas deh tulang. 10 sada matusi. Oh, lo tulang. Sada matu pahopu pangguaran ni na boru. Gabe tulang. Sada matu pahopu si anak. 12 pahopu si anak, pahopu si boru 10 tolu. Oh, lo tulang lo. Tu 10 tadi. Jadi tu haang gini amang boru namin nahinan. Sada matu si persanggoman. Gabe tulang. 15. Sada matu iboto ni na boru namin nahinan. Pulonom. 16. Sada matu boru siya bolonan niya amang boru namin. Iya. 10 bito de. Sada matu amang boru namin si Hotang na marahama-maranggi. Oh, lo. Na diuton. Jadi tersongon mak. Hola ku jalo hamin no godang nami. Roma ana sakang mayuma satu boru sapudan. Roma na sida tuson. Gabe songoni do main tulang. Oh lo tulang. Ana ingat berikan nabi na munai asal tu atur na sida. Parro na sida tuson. Oh. Ai bedo surata. Hami doro. Oh, lo. Gabe. Lulus. Tu paparan ni na boron nami on bay maamang. Nau partusi. Parjolo pahopu pangguaran. Iya, bersiap. Baru pasanggoma matu pahopu si anak. Si anak. Pasanggoma pahopu boru. Oh, tolu. Baru tunono opak maju. Opat. Iya, masuk opat. Nade. Oh, lo tulang lo. Jadi nama lo nami. Ala pasal taima, pasal tunurus mami tu pahopu pangguara pasanggoma do boru pasanggoma songonya tunono. Baik mamang na opartusi. Iya, masuk perlaksa. Tu iboto ni amang boru. Iya, rodo mata selaksa. Pasanggoma. Panohalan. Taima ulos tu dohat tubuh ni amang boru nami nainan dohot ibotona. So ni boru siya bolonna. Bay mamang na ubartusi. Iya. Iya.
ate tulang. Mulai ate mamang boru. Jadi dang degan ulau ni amang boru namion na boru namion molo so dituturi hamuna. Alai hupai itu tami do piga-piga hari na dung marujung na boru namion. Ipa ture-ture hamu do jala tinggi lo hamu. Satu sadarion lasro hanami ulido ulau ni parsarupatuan ni na boru namion. Alani amang boru upasatai matu hamuna lasmaro hamuna ima na manuturi ulau ni na boru nami di tiga. Gabe di suara di tulang, ada orang sohujalo tulang. Molo ulosi nati nono ni colma de. Holot tamiak kom masih ani tulang, amar si torus me hubada dot tondek ku tulang. Gabe masoni masuara saya tulang. Dah mamang boru. Jadi corona tulang. Olo. Gabe pitama tulang asaroa. Baik mak. Nama lo nabi. Gabe, Mak, gabe. Olo. Water mak. Iya. Jadi anggo amang borun angkin yang mengurun eman sejak water mak warna. Oh, lo tulang. Orang udah paparan nak. Sada matu anak, sada matu boru, ade. Iya. Perok kamu. Perok kamu. Asana foto kamu tulang tak. Borun emang borun nami jawatir nahinan. Radedo tulang tak. No, tidak. Asa gabi masih dijuang gabi masa pola babuan. Tu dia pe mangala kaluo peparannya na boru namion. Dapat maparsolian, dapat manapa ngomong. Matu tulang. Asa MS tabadua paringgoman ini kena mok. Di peparan ini boru namion. Tua do sida tua, sudema na sida di paroro. Matu tu. Asa sasa ni solo masa tu botian ni tiga ras. Ngopasa tami ulo solong ni nami tu peparan ini na boru namion. Lileng mai tabang ulu, jala saya sehat. Gabian ma jala horas-horas. Matu tu. Kami hata pasu-pasu bang boru. Mulai atas dua tu. Mulai atas mah di Jadi tulang. opio pasatai ma tutulang nami manik. Ini mak di hamuna amang purnami di bebere nami marga si hotak. Oh, lo tulang. Isorodo hami sian turang rorobot marga manik. Ima patari dahon nadoho hami marhabuni roha. Naung perjolo marujungolu ibebere nami naung tabado-bado papara di bagasa tikyon. Jadi siak kami tulang rorobo marga manik maselas rohanami dina hubere kami sedani rohamuna ritik kamu kana marhabarangke satu boru bere bebere muna bodi patu pahamu songonon ulaun nabel gaon ima nelah mangdasodasi ibebere nami apara di bagasa tikyon sidoron nami sian turang robot nang to katik kinamang hidupe di budi-budian di ibebere namion tuamuna salna kapiro parna asalam tusadana rohamuna asalas rohana miaka tulang muna marga manik saluhuna alanima dabuk ma sogro dua asa balitang mapagabe tumutalo sitaduan ari muna masaluna gabe peparan ibebere nami di zon asal mamu totok takas barci bagloluan marhidi haroro nami bagasa tikyon adong hubok kami huti-huti nak kana tulang muna songon boras bir asa giat dabo songon dua asa bir mabok di baul-baul pasalongan bir matot di muna saluna luju-luju badala kapasamotan songon ima dohot nabi nabung ni akabur nami ringgit siti suara sikat di boras bir asa giat tua katik kina mangihudon tioma mual tahu muna tua katik kina mangihudon asa dabo ma songon dua asa siti di sikopa golang-golang pangarahuna molotongotik so sadia naboy di papu kubur nami
nalahu mangrubi hamura di bagas tikyon Tuhan tadi batama nama koi pasu-pasu na. Eh, Ala lima permusik nami asa upasa nami boras bir nami don nami tuang guru nami kasih otan di con. Baik mah aku dak nana nomor tujuh. Dihamuna amang burunai perkasih otang. Oh, letul. Ini yang kena itu bata di bata marhite ulo cutro rabu. Sasitongna hobar turus sirohat tadi tong geraja hamuna batasi. Mula hamis sa gurang-gurang ni happy ulo si boy panggil hamura di mo puan. Iya tuh. Alay batasi hamudo, ala lima do. Hobar turus sirohat ta kesepakatan ta pwede pasu-pasu pasa ton nami ba mulutung na hola persanggoma pe. Na boy terpasa hatta mila sa hamuna. Asa dapo songon dua asa sada silop pagarong dua silop pauli silop papuli molo tuang persanggoma pe na boy terpasa hatta berita na kamas pasu nami sudah mah urap dapo tanuli Matu. ala lima do na boy terpasa hatta mi songon berita na pasu-pasu yang kami turang rodo margamanik na berjolo pas hatta persanggoma ma tua anak ni ibe mera namion Gabe tulang gabe. mera nami di jon bye ma aku dah malau pertusi. Kami turang robo margamanik panipulina dohonon nami ma songon hata dari dua umpama di kalak pak asa dupur mo angin di dalam merurus mo bulung rintua kene karina anak beruna berkecil otang dormo karina sekere-kere belen biar gabe mo kene jana sayur tua songon lima siap kami upasata ibu saya tong purnami berkecil mata dari sono namang guru Gabe tulang. ala sangat do hulala hami tulang nami manik kebetulan saudara kami nakani Oh, letul. ala hami do tong hula-hula na poso si marmata jala audoi
Oh. Jolo pasal taiman yan, jo ulos holong ima sian hula-hula na poso. Ala audo to. Hula-hula audo to hula-hula na poso. Oh, marboru ni tulang ate. Olo. Jadi songoni mak marsatabi jauh tu aka raja ni hula-hula name ke tulang. Na ubo kami. Sadama tu hela nami manuai. Oh, tulang. Las sadama tu pahopu las sian pahopu nami matong majalo. Oh, pas deh tulang. Kas pahopu anak. Sadama tuha anggini hela nami. Gabe tulang gabe. Sadama tu boruna. Oh, tulang. Sadama pahopu siya boru. Oh iya, mau lihat ate tulang. Tu jolo ita, bukan berapa ton? Ay parok kamu. Tu hela nami lain nami do tu pahopu nami bay mamang ngabar tu si. Asa tupa si marparan na marua-rua dahan parira. Manupa tuan di bata juan-juan kita kerja. Oh. Imana boy hata siya kami hula-hula na poso si marmata. Mau lihat apa di hamusi batuan nami. Jadi tersono ng boro nakaning. Ala pangiduan nami tulang. Ala nitik kido nama bain. Laus disiha amin yang marsoba. Laus disima di bait tulak sabi-sabi. Tuham yang kabere modo ibe beremod. Songoni make pangiduan nami tulang. Gabi ang boro. Jadi songoni madoho perpasa. Perpasa, boto hamu merdalak kami anon asabok kamu jabar nga oba-oba tutulak si marmata tuboruna bek kamu iya baru sahak mamu saya tulang na robot bek kamu dok tuboruna na nga gabe amang nama lo nami asa sahak batam yang nitulang namion asa roha mi marhiti hukum dak sobat asa gabi sopana uli sopana dengkano manak tu dia beham mangalakka asa gabi pir gadu-gadu dengan nami lomak bulung gadong salomon nami jala husadana roha nami marhite otam yang ditulang nami baik damang jomang godak sopai bah cek
ima ditulang nami si Marmata. Jadi dihita nama Maranggi. Jalani hagogoki boyau marjalan dingo luko au tunang ho nadilambuki tung so boyau sono hodo hagogo manukolia jalani hagogoki boyau marjalan dingo luko tunang ho nadilambuki. Iya, jadi mau latih mak, naroha mau kamangrupi tangan nami, mau latih mak kadamang dainak. Saruma tua mahamu nama ngaliang kolong tuami mana disuruh kutima. Jadi sama jadi tonga-tonga di perpenguatan di Tikion punguan nama habon niro. Diamu di luar kasudi di Pinopar di Opung Joshua Borhota. Molo hidahan bido di tonga-tonga di Partikianon. Tadi dia do ibu sia sorana, tadi dia do ursa sia bugasna. Na parjolo sahali Wasa hudok kami, soal keluar kamuna, nanti tinggal homunahyan, sahuta hira dilaksa, ala hidahami, tampak na tajomna, rimnita hido nangguguna. Alai do honotan disi, sokasiyo siyo nina lupa, na parjolo do honor nami, sen keluar kamuna. Tusudi hamu, nanti tinggal honi inak tanang jumolo modingo. Na totu asapola, dihobasi hamu dirimu, laho batu baho nangka udah ono, totu adok sihiri mota. Ahabai, gajang pukulan di rumah, gajang ado pukulan di sono. Numa gajang umur di inata, nang cuma pahot sono, pagi dua muda, pagi dua ta. Mungkin saya gumajang do umur di inapo. Alani sudi, sahutahian do hita, alaya la numa di tiga baron, gabe, ba, na di sopa aka do ngapuna sahuta. Alai tong do, parti ko tabi akan nauli do hotak kadeni kan naung persijalok kita. Itik hita, na dilaksa. Alani rodo hami, pasahaton na, serta ikut hami. Namar lungun ni roha, mono dung adung moting si ada si tonga-tonga ni keluarga, habibe lungun do roha nami. Alai ni bagasan lungun ni roha nami, mono betuk pe orang disika ni tangan tanawar si jalanga kita di son. Ba adalah tawe pertanyaan tu debata asa, dia muna salungna, pinopar, tininggal ho di dainangon. Saya giat ma itu Tuhan tamanang di dia wepe hamu maringan. Jauh duhut na colok, saya Tuhan di mama ngaramo di mama tang doton di muna. Otik lupa tu pahami. Mariti dos ni rohanami na siya laksa. Las marohan di badamu, las manang rohan ito di buka. Budak sok ujian otik sosiata. Mulatuk sok ni petar patu bahabi akamang raja. Dos marohan mo marjalo, amang padijal dohon opung Joshua non. Sada manang tahi muna mulatuk tu. Dui se bahu pasat tayo non. Sada udah tu hita itu atau mana udah masa dari on. Alani sotik kata nabi bayi masuk apa yang keluarga sudi. Nasaudura kami di son. Bayi ma pagajak kamu di bagasar rohamuna. Hata di nama Tuhan ada orang nami sa bilangan si hobi mo pinoka di tarabunga tu sangkar makorek dulu bangsa tua sinur mana pinahamu di budi-budian di daerah gabil mana di ula horas ma akan ang bebet saur mana ngaka hata ki hata tapadu ini tabe kadamang dohon dena di punguan
habut ni roha, para jolo hita madok mulia itu Tuhan, didenggan di basana, jalatiur, ari sadarion, ima di partuat ni natutua nataha holongyon. Di Bapak si Hotang, dohot Ibu, kami atas nama Kecamatan Cianjur Mula-Mula, juga PKK Kecamatan Cianjur Mula-Mula, nah dohot dohami marhabut ni roha da Bapak, mohon izin Bapak Camat dan Boiro karena ada kegiatan. Jadi upatu duo kami do holong ni roha nami di haroro nami di tikion seanggiat ma lam dipatiur Tuhan ulamuna di bagasan sadarion berjalan dengan baik. Jadi songon kami sautik songon dos ni roha taibu sian PKK kecamatan kami akan bawa pada saat ini. Jadi songon ani dok nuna tua-tua masih dohonon nami apa namanya? Masih tabatua mainna perlinggo manis si borok debatado sileho tua di panading ni na tua-tua tahun saya toktong mahamu di paroro somoni mahata sautik na boy terpasahat hami di bagasan serep ni roha mau lihat mainan mau lihat untuk soni be di haroro nami alana takas dota boto ya kadongata na bohano anak situasi. Jadi jumlah mana orang nami tua mulai nami amani mana ibu toniba, itikion di haroran nami nama itehon, nasarumah tua dosa dan tua sejulumuna imana tua tak. Jadi nang bohabe tetap dona dohabe, tetap berduka cita, diaka nasongonon sarumah tua sadana tua. Jadi alani di haroran nami takas dota boto laiku yang kau akaran dasar ungadok di hita. Jadi bahasi marohani Tuhan bolotung songoni ben nabui terpasahat kami bagia mai dan nama ngurubi dan nama bantu alai yak holong don imalabatanna di hita ka keluarga besar terlebih sian pen manak sifat pinjam. Jadi bolos yang kami marpangiduan agia ma anon sampai hunasaat tapataru manang ipataru hamu anon na tua tahun wingana persatok kinani totok pahamu di bagasa sadari roha songoni nang yaka binoparni na tua mada orang nami mardongan moliate siap kita manang siap kami rombongan pempem siap pinjan siap jur mula-mula moliate apa disaluhut dison rohami ima siat pumuan sirajuluan nadok di siajur mula-mula. Jadi bolotung semonope di haroro nami di amu di apana nami nang songodi di tasaluna terlumomi ma di opung johon boru sok kami roito takas di botoho ima songodi kita kumpulan manang nator sopiga peitoda aladong do kipitulan halangan nauli halangan nadinggan di sialani bolo tungarong pennon naboy tarbain ni arisani tu ito may boto ito sa dia anggaran nalaw situsi. Jadi turuk berduka cita ma siya alsnama kumpulan sirajuluan narong di siya jumlah mula. Jadi songoni ma hata sawatik nang songoni di kamu para nami di saluhut do timahami harakon hata teban malateman. Tuhan tade bata alana di bagasan ay pasok do hita di tikion. Adik tung penoy baruk-baruk hita dot bakeni natuat-tuatna natahaholongyon. Jadi rodo hami sian huria hakabe bisa kalah. Madapotun hamu keluarga inoparni dainang opu Josuon terlumobi ma tua manami amang si tua hasi hotang naga bedoho dengan nami pangula di huria na posoni tuhani haroro nami onamang yang musaluh naga keluarga napatuduhon na do hurian tahakabi bisa kalah marhabot ni roha di parmoding ni dainangon adik tumpen uma ulang saruma dua hita di tikion dan kagamot tutu siala persirang ni pamakan do na tua-tua niba tu budo luhun ni roha tu budo nang arsak ni roha nang hami pitutu sian huriat tahakabi bisa kalah nang parhalaro ni huriat tahakabi bisa kalah martangiang matutu hami tutuhani anggiat ma aka arsak habut ni rohanguna di banading ni dainang atahaholongyon dia puli debata
di pudian ni hari day nang opi tu lamar tabata pematuhamu saluhu na binokparna pasu-pasu na siya Tuhani di batubu di hamu dame holong dohot asi miroha torop sobiga benoing roni parhadarta mengatakas di boto hamu amang situa hasi hotang nang ruas ni hurianta petong do alani yang napala marpakurangi alayang kotangi yang nami tu saluhu na binokparni dainangon tunggongos may pasahaton nami matutu hanta di bata nakpola galjang may pasahaton nami so kung naipaman niya natutuwa naman dokon hau gala-gala minna pacakitan ni si Jakius manang tu dia piham mangalaka saluhu na binokparni dainang upu Joshua say diramoti Tuhan Yesus Matutu marhabot ni roha di bagasa tikyon ya hami rosian alumni SMP Negeri Dolok sian dongan ni iboto nami hasi tohang hotang hasi hotang jadi itu besok kami torop sopi gado itu naroon alai mungkin iboto itu kita memang di hutan dang disubul dang tiga halang mungkin di pangaratuan donggo dang itu jadi tung nasongono pero nami tol asin marohamuna merek kami jala dan nama kurangi to di holong nami tu kamu alai bereng meto kami dai soron songonau sendiri to Rosya Medan jadi ala ni holong ni aku dot itu ala bereng memang itu dengar dari parsaurat tadi bagasan grup jadi gabe tubuh maniat di babelgas itu tuh rohani baneng roh mengadopi ulaunon jadi itu do tu sudah keluarga unang bese do rohamuna lau makana nalungun saya romak kana jagar tujuh nyari jala di pudian di inang tuon selam tu hipas-hipas nama musuh keluarga pinokparna sedang nilian kata bania kapat sarian di bagasan tonga-tonga di keluarga muna jadi biso dito adong ipapunghami songogat ini lumanetek nami to dag serion alai ibereng itu masian tinggalan ni rohana mga leto alai itu do keluarga dison jadi mulai ate meto bersama dong ditulang kami kurang kapanya matulang semahami kita sekeluarga narosyana binanga tulang nami si hotang sa somani keluarga nami tulang nami upujone na siana binanga sekalian mak keluarga matanya jika pihami na jong-jong ni so torok sediga perjolot adong mau lihat itu Tuhan sialan itulah widahami marhitelas ni roha molobe ipardua ni opengon bisa dani rohamu bisa dani roha tahimu sekeluarga maselas rohana imalalan nami parayata nami roh mendokon turut berduka cita kami atas permudik ni opengon anggiyama marhite ya kaula utasaderon ita pertanyaan ni opengon lam sadana rohamu lam sadatahim asalam tu dapat ia kasak pasu-pasu marhite sian debata marang Tuhan Yesus Kristus jadi soroham itulah sian dongamu nan sana pinanga keluargamu nan sana pinanga selalu mami na jong-jongon terlemu bima keluarga girsak naro sana pinanga boru na berena donga sahutan na sana pinanga mau lebih orang jong-jong kami itulah keluargamu nan naro sana pinanga mau lebih tu semotik sedian non aboi pasal tahun nami perhiasan nami majalak kamu dah kami beraspir perhiasan nami majalak kamu dah tulang